Sok. Nah. Berarti kan, assalamualaikum. Beko kalau sananyo ragu do, minyo tanyo ka awak. Aspala'a, tulisan buruak. Aspala'a, askiyain. Assalamualaikum, askala'a, askiyain. Nomor tigo, assalamualaikum, min Rabbi, min sama'in. Ini sampai bara ko? Buah. Sampai buah, nak? Sampai 17. 17. Beko kiro nan cai yang barasiah khusus assalamualaikum. Jadi, apo salah? Kalau buku ko kurang rancak, kurang barasiah. Kalau Minggu di ma ko? Minggu di tampek urang rumah. Kawan ndak usah nanti, cuman kadang mah pulang karajo, cuman kadang siko, kadang siko. Tapi kalau lagi kosong, Minggu tu malam tu, kaban lah, ko, bilo ado rumah gaek je. Wak chat sajo lah, beko nak. Chat sajo lah, kaban. Minggu. Yang nian. Kemudian lagi, kemudian lagi. Ain. Oh, Paman. Siapo? Siapo? Sedih mah. Oh. Tu. Nak lah beda dulu. Ko abek siaran langsung, ko masuk YouTube je. Oh. Ado tu, ado nonton video YouTube dari Jomudin. Iya, dia. Banyak nonton. Banyak orang tontonannya kan, ya. Pak, dah. YouTube ya. Ha. Jadi pertanyaan tu orang. Pertanyaan tu, banyak orang.